Já, þá erum við mættir á síðustu umferð Íslandsmótsins í motocross og með mér að þessu sinni Aron Ómarsson. Velkomin Aron. Takk fyrir það. Þetta var ágætis aðstæður hérna í Bolöldu og við byrjum bara beint í kvennaflokknum. Sjáum startið á þeim hérna og mér sýnist Anita vera fremst hérna og Björk í öðru sæti, já, er það ekki? Jú, allir með sjáum við í Bolöldubrautinni Malbika start. Já, það eina startið sem þannig á Íslandi. Það sést Malbik og þannig að menn spóla svolítið í byrjun. Já, sérstaklega það svo blautt núna, mjög slíkt. En annar þetta tekur startið. Já, Björk er önnur, flott hjá henni og... Og svo... Gíðadögg. Gíðadögg, já. Hún þarna í öðru sætinu. Það stingur sér í annar sætið. Já. Björk hérna á bláa hjólinu, Gíða á græna hjólinu, 42. Og Anita komið smá fórskot á þær. En Anita, hún var með tölvert fórskot fyrir Íslandsmótið. Þannig að hún þarf nú bara að klára umferðin í dag til að landa titlinum sínist mér. Sýnist að geta að vera aðeins að sækja á hana. Já, hún aðeins að sækja á hana, hún með 26 að fórskot á hana. Þú skemmtilegt landslæði í Bolöldubrautinni, upp og niður brekkur. Já, og flottir pallar á milli, endapallurinn hann við húsi, mjög langur og flottur. Hvað ætla sé langur? Þetta eru slefar í 30-40 metra. Já. Síska, við sáum að það voru ekki alveg að drífa yfir einsunni. Nei, en sjáðu það eru tvær hérna fremstar og það eru barátta hérna þriðasæti. Já, hver stingur sér hérna fram fyrir það Björk? Það Ragna Steinun sem stingur sér upp í þriðasæti fram úr Björk. Björk er svolítið ytri línunum hann það. Já, en hún hefur verið að keyra flott í sumar og hún nú mun eldri en þessar þrjár fyrstu. Sjáum Anita hérna, hún bara að halda þessu sýnist mér með ágætis forystu eða hvað. Já, hún nú haldið hérna þarna. Já, hún bara ekki nógu náldin til að reyna framúrastur. Anita að keyra þetta bara nokkuð örugt og mér sýnist hún bara vera að klára hérna og ef hún fyrst í dag hérna í fyrirumferðinni þá hún orðin Íslandsmeistari. Hún að tryggja sér titilinn? Já, mér sýnist það, já. Það nærin engin úr þessu og hún klára bara með stæl og orðin meistari. Íslandsmeistari 2014. Já. Það var svona tókulega þægileg dagur. Og titillinn í höfn bara eftir fyrir umferðið ekki? Jú, komin í höfn eftir fyrir mótóið. Þú varst ekki að slaka á og kláraði sérna mótóið með stæl líka? Já, sjálfsögði. Þyrst að klára daginn með stæl. Nú þetta ár búið. Búið að fara að pæla eitthvað í næsta ári? Nei, ekkert komin svo langt. Ég ætla bara að njóta dags í dag, hæst ánægð. Svo bara kemur ljós hvað gerist næsta sumar. Já, Anita tekur hérna daginn í dag og tekur titilinn. Gíða tekur önnur og hún var það líka á Íslandsmótinu. Ragna Steinunum þriðja, Sóli Sara fjórða, Björk í fimmta seti. En hún náði einnig þriðja setinu á Íslandsmótinu. Svo komum Birna Katrín, Theodora, Ástrós, Líf og Elísa Eir. Þá er 85 flokkurinn. Þetta skemmtilegasti flokkurinn. Framtíðar ökum er þetta. Já, og þeir eru að berjast þarna í sumar, Elmar Darri og Víði Treysta, bara verið í sérflokki. Og þeir eru strafskónir í fyrst og annars sætið. Já, það engin miskun. Elmar Darri tekur holdsjóttið og Víði fylgir hún fast á eftir. Já, Elmar með 16 stig á Víði fyrir þessa umferði, þannig að Víði þarf að vinna aðra umferðin og vona að Elmar Darri lendi frekar neðarlega. Já. En við sýnum ekki stefni í það, þeir eru allavega strax fannir að slíta sig hérna frá öðrum. Elmar Darri tekur inn í línuna og eins hér, Víði skellir sér í ytri línuna. Já, Víði á tíkingishjóli með Elmar Darri á fjórgingishjóli. Það smá svona kraftmunur í hjólunum. Já. Víði lendi í hjólabilinu á Akureyri í sumar. Þannig að hann misti nokkur stig þar. Já, ef hann ekki lendi því þá væri þeir örugglega mjög jafnir. Já. Það leiðilegt að ökumaðurinn, já, semst að svona bilun þurfa að skemma fyrir mótinu, en það er bara hluti af þessu. Víði verður eiginlega vona að koma eitthvað upp á Elmar Darra í dag. Já, það er eiginlega eina vonin hjá honum. Við erum að keyra alveg svakalega vel, en hann nú eftir honum hérna, aðeins og eftir honum. Þeir eru bara tveir í sérflokki, þeir eru búin að stinga alla af hérna strax. Hvað er hann að ná hérna? Hann tekur ytri línuna. Já. Tekur ytri línuna. Reyna að halda meiri ferð upp brekkuna. Flottur akstur á þeim hérna. Þeir eru svakalega jafnir. Elmar Darri hefur gert eiginlega engin mistökju sumar. Nei, það er svona svolítið hérna, munur á stílu hjá þeim. Hann er svona viltari hjá Víði einhvern veginn. Já, Elmar Darri aðeins eldri kannski komið með smám reynslu. Já, og spurning hvort að fjórgengishjóli sé svona stabíla. Víði er svona svolítið út allt meira. En hann er náttúrulega á undan þó. Hann er ekki eins og komið aldur til að keppi í þessu flokki.
Þannig að hann á sko framtíðina fyrir sér. Sjáðu, Víðir notar alltaf ytrilínuna til að halda ferðin upp á rekkuna. Já, en hann smellir sér inn á hann, hann er ekki fram honum þarna. Hann er að ná honum. Er hann ekki að keyra hraða, þeim sýnist það? Hann sýnist verið að pressa á hana, það er alltaf erfitt að komast fram úr. Það er eitt að ná en að annað komast fram úr. Sjáum hvað hann gerir hann, Jú, skellir sér fram úr honum. Komið fram úr honum, eða flotti á honum. Nei. Elmar skellir sér inn í línuna og blokkar hann. Já. En Víðir á þá innri línuna hérna, ekki? Og æ, fór upp úr hjólfarinu. Þvílík barátta. Já, gaman að þessu. Þeir eru svakalega jafnir. Elmar svona yfirvegaður. Já, þetta svona... gerir smá mistökarna með Víðir. Víðir eru á græna hjóli svo fólk ætti að sjátt að sjá. Þeir fleyja sér yfir stóra pallin ekkert mál. Nei, eru og, já, alveg hlið við hlið hérna. Nei. Það mátti ekki miklu munna þarna. Nei, flottur allstur. Þeir eru svakalega jafnir. Þeir eru gjössanlega búin að stinga það. Smá mistökarna. Já, já, hinn eru, ég veit ekki hvað er langt í næsta mann. Heyrðu, hérna er hann, ná honum yfir stóra pallinn. Þetta er ótrúlega þessi strákastur stökkva hennan pall, hann er ekkit smá langur. Nei. Víðir er ekki að ná að stinga sig fram úr, hann er að reyna allt, maður sér það. Hann er að reyna, hérna, býttu, hann er eitthvað komið fyrir hjá honum. Já, Elmar Darri komið smá fórskott. Já, stekkur ekki hérna. Hvort að Víðir ná að vinna það upp? Þetta er eiginlega bara mesta fórskottu sem við séð í dag. Hann er komið með hérna einhverja sekúndur á hann. Spurning hvað hefur gerst, hvort að Víðir datt hann að við sáum hann ekki. Elmar Darri flottur. Kemur hann yfir endapallinn. Já, já, alla leið. En Víðir er eitthvað að dragast aftur honum, heyrðu. Það er eitthvað, mér sýnist, það er sprungið, sérðu, er ekki sprungið, jú. Sprungið aftur. Já, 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 sérðu hérna. Þá keirir maður ekki hratt. Það er spurning hvort hann haldi öðru sendur. Þá held ég að titillin sé bara úr auksinn hjá honum. Elmar Darri kemur hérna laus við alla pressu og klárað þetta bara með stæl. Flottur dagur í honum. Þetta gert bara mjög vel, sko. Brautið var svolítið erfið í fyrsta mótaði og hún var skárri í seinna. Þú og Víðir voru í baráttun, svo sprakk ég honum í fyrra og hann gerði einhver mistök í seinna. Þetta var skemmtileg baráttu, ekki? Þetta var geðið skemmtilegt. Þetta var mjög gaman. Þannig þú hefði helst verið að hafa hann lengur í baráttu við þig? Ég hefði viljað að hafa hann bara allan tíman, alveg, að lókum. En Íslandsmeistaratitill í höfn og þú ættir að ánægð með það? Já, ég er alveg sáttur með það. Og ætlarðu að halda áfram í 85 á næsta ári eða hvað ætlarðu að gera? Já, ég held ég taki næsta ár og svo 250. Já, Elmar Darri tekur þetta og tekur Íslandsmeistaratitill Víðir Tristan í öðru sæti og líka í Íslandsmótinu. Axel Orri þriðji, Sindri fjórði, eins í Íslandsmótinu, Sara Lorenz, Sara Lind, Fannar Freyr, Sindri Blær. Heru, þá er að unleikaflokkurinn, það er nú töluverð spenna hérna. Þarna eru komin með gestakeppenda, eða? Já, gestakeppenda frá Noregi. Íslenska Norman. Íslenska Norman. Andri Snær Guðmundsson. Já, en fyrir keppnina þá er... Oliver sem að leiðir eitthvað. Já. Hann er hann í öðru sæti. Og er það Hlynur sem er með hólsjóttið? Hlynur með hólsjóttið, Oliver er annar og Andri Snær þriðji. En samt keppninu Íslandsmeistaratitillinn eiginlega milli Olivers og hans Viggós. Viggós Mára Pétursson. Já, Oliver með 9 stig á Viggó, en hann Hlynur, hann er búinn að vinna 3 keppnir í raun. Hann sleppti fyrstu keppninni. Já, hann mista vitið keppninni. Já, þess vegna á hann er ekki séns, þannig að baráttan er... titillin er eiginlega milli Olivers og Viggós, en baráttan um fyrsta sæti er allavega Hlynur og Andri Snær svo er. Andri Snær er komin hann í annað sæti. Já, fram úr Oliver. Og fer að sækja Hlyn. Og Hlynur fyrstur, Andri annar og ég held að Olivers í þriðji og það nægir hún til að landa titlinum að vera undan Viggó. Ég held að Hlynur ná honum ekki nema Oliver bara dett út. En Hlynur hérna fyrstur. Á tvíkingasjóli. Já. Andri Snær líka á tíkingasjóli, báður á KTM. Já, báður á KTM. Andri Snær fengið lána KTM. En hann býr og keppir í Noregi og æfir með norska landsliðinu þar. Og þetta er strákur sem kann aldeils að keyra. Sjáum að hann er hérna á eftir Hlyn. Hlyn eru fyrstu nummer 13 og Andri Snær 144. Flott skot hérna. Þeir eru búin að stinga af eila bara. Já, mér sýnist það. Það er komið smá bil í næsta mann. En það er gaman að fá smá keppni hérna því að Hlynur hefur nú bara stungið alla af í síðustu keppnum. Já, hann er verið í svolítið sérflokki. Já.
Svolítið leiðilegt fyrir hann að hafa sleppt fyrstu keppninni. Já, hann býtir sér örugglega í handabakið. Hann væri örugglega orðinn bara meistari og hann hefði tekið þátt í henni. Herrið, það að færast fjöruleikinn. Andri Snær kominn alveg upp í skottið á honum hérna. Þetta sem sé á BMX hjólunum, þeir fleygja sig bara til og frá. Já, þetta náttúrulega létt og skemmtileg hjól svona tíkingishjólinn. Andri Snær skellir sér hann innan á hann kominn í forustuna. Sjá hvað þetta hlinninn á að svara fyrir sig. Vippa hjólunum til og frá. Já, Snær hlinnir honum. Andri Snær náttúrulega keppa nánast hver einustu helgi hann úti, þannig að hann hefur kannski svolítið meiri keppnisreynslu en strákan hérna heima. En hann tók líka þátt í MX2 flokknum, þannig að hann ætlar að keyra hérna fjögur mótó í dag, þannig að það þarf úthaldið þetta. Mér sýnist að vera auka fórskotið, flott vipa hjá honum á endapallinu. Hlynur gera hann smá mistök í beginu undan. Já. Það má engin mistök gera. Fer ekki að auka spilið aðeins. Jó. Nú eru farnir að lenda í hérna hægar umferð. Farnir að hringa. Fara fram úr Núma hérna á grænahjólu, þeir komast nú báðir fram úr honum. Þið er nú kannski eitthvað að minga bilið eftir. Þú sýnist það, hann er að ná honum. Já. Aftur í sömu beigju. Hann missir grip og hann er lengi. Já, hann sér hvað hann er lengi að koma sér aftur upp á pedalann og gefa í. Ég held að hann má ekki við þessu. Hann er kannski orðinn þreyttur, hann er búinn að reyna að ná honum innan blóðu. Nei, það er að klárast, ég held að séu bara síðasta hring. Andri Snær hérna, flottur. Já, það eru nokkra beygjur eftir. Nokkra beygjur eftir. Hann nær hann ekki úr þessu, sýnist mér. Hann horfir hann aftur fyrir sér hann Andri. Já. Hann veit að hann byrjar að fagna. Þetta er bara easy. Hann tekur fyrsta sætið. Ánægði með það, við skulum heyra hvað hann segir, strákurinn. Þú keftir í tveimur flokkum í dag og hafði sigur í öðrum, var þetta ekki erfitt? Jú, ég var svolítið þreyttur í síðasta mótinu MX2. Gat ekki næst ekki haldið stýrinu í þriðja síðustu hringin. Ég var bara alveg að detta og gera mistök og út um allt, en ég kláraði. Já, ég sá að varst í baráttu við Valda og Ragga hérna í lokin, en svo eins og væri allt búið á tanknu hjá þér. Já, ég veit ekki hvað sem gerist, ég bara gat ekki meira. Já, Andri Snær er í fyrsta sæti, tekur daginn báðurumfernar, Hlynur er í öðru sæti og öðru sæti í Íslandsmótinu. Oliver er í þriða sætinu, það tryggir hún Íslandsmeistaratitilinn, Viggo fjórði, Sebastian fimmti, svo kemur Ólafur Atli, Hrafn, Axel og Davíð Númi. Já, þá ætlum við að kíkja á strákana í 40 plus og B-flokknum. Þetta er einn fjölmennasti flokkurinn, tveir flokka fyrir saman hérna. Já. Heiðar Örnir er fyrstur í Íslandsmótinu í B. Og hann tekur hólsjöttið. Já, eða ekki? Jó, Haukur fylgjur hún fastu eftir. Þeir eru búin að berjast gríðalega mikið í þessum flokki sumar. Já. Pétur Smárason þriði. Já, Pétur er einmitt efstur í B-flokknum fyrir mótið. Heiðar er með 6 stig á Hauk, þannig að Haukur verður eiginlega að vinna Heiðar í dag. Þetta munir ekki mikil, þetta er mikil spenna í þessum flokk. Og þeir eru tveir fremstir hérna. Já, og strax farin að setja smá bíl á Pétur. Já, Pétur hérna. Axel Sigurðsson eftir Pétur hann í fjórða sætinu. Já, og Reynir í fimmta sýndist mér. En þetta er eiginlega bara út af dagsins því að Pétur er nánast búinn að klára B-titilinn. Því miður er bara ekki neitt titill í B-flokki, Íslandsmeistaratitill. Heiðar hérna fyrstur Haukur annar. Hver er svo þriðji, Reynir Jónsson hérna? Pétur keyrir næstu áfram fyrir fram úr honum. Nei, Axel og Pétur hérna. Sigurður Hjartar hann í fimmta sæti og Pálmar Pétursson í sjötta sæti sýndist mér. Já, en það er svolítið skrítið að skilja B-flokkinn útundan með Íslandsmeistaratitil fyrst mér. Þetta er nú fjölmennasti flokkurinn. Já. En þetta er náttúrulega svona æfingaflokkur þannilega fyrir þá sem er ekki að keppa á fullu. Axel Sigurðsson hérna á hjóli nr. 404 Kawasaki. Pálmar Pétursson fast á eftir honum og Yamaha. Pálmar Pétursson, þeir eru reyndar í sjökkurum flokknum. Axel í B og Pálmar er í heldrimanna flokknum. En hann gefur nú, já. Stingur sér hann utan á. Já, gamli maður tekur fram úr. Flottur akstur, það er bara oft um alla braut. Það skiptir ekki máli hvað flokkmenn eru. Þannig að sjáum við Heiðar. Hann er komin ágætis fórskot á Hauk. Já, mér sýndist hann hafa dottið aftur úr hann eitthvað. Já, og hvað er hann að klára bara hérna? Já, hann er bara síðust í beginni. Það verður að flagga hann út. Já. Þannig að hann eykur forustuna þrjú stig á Hauk. Haukur þarf að gera eitthvað flott í seinni umferðinni. Það er hörku bara út um alla braut. Það eru fleiri að berjast hérna. Jóhann Pétur og Steingrímur, sýnist mér.
Björn Torfi og Viktor, hérna allir að koma og það hörku bara átta. Þetta eru síðustu tvær beygjurnar. Já, já, gaman að sjá, Steingrímur hérna og eftir Jóhann Pétri. Ég held að þessi hérna reyndar ekki sama flokk, Steingrímur í heldur málflokknum. Má sjá, Steingrímur gefur ekkit eftir. Já, já, framúrunum bara á síðasta metranum, gaman að þessu. Það bara átta í öllum flokkum. Og B-flokkin tekur Axel Sigurðsson. Pétur er annar en hann er eftir árið. Björn Torfi er þriðji, Jóhann Pétur er fjórði, Viktor Yngvi, Magnús Vagnar, Sigurjón Snær, Gunnlaugur Sigurjónsson og Jón Þór. Og 40 plus tekur Heiðar Örn og hann er þá Íslandsmeistari. Haukur er annar, Pálmar þriðji, Sigurjón Hjartar fjórði, Gunnlaugur Rapp fimmti, Jón Kristján Sveinbjörn, Steingrímur Leifsson og Reyni Jónsson níundi. Þá skellum okkur beint í MX Open og MX 2 flokkin en þeir kera saman. Já, það er spurning hvernig þeir taka þessu malbygga að starti, mér sýnist að Eyþór gera ágætlega, hann skellir sér í fyrsta seti, tekur hólfsetið. Andri Snær er annar og Valdimar þriðji, Guðbjartur og Sölvi hérna rétt á eftir honum. Guðbjartur skellir sér utan á Valda og sýnist komast fram úr honum. Já, Guðbjartur og þriðji, Andri Snær er í öðru seti, Guðbjartur skellir sér fram úr honum. Já, já, sjáum að hérna, Guðbjartur er komin upp í annar seti, Andri Snær í þriðja seti og Valdimar. Fjórðið það ekki. Jó. Guðbjartur á hjólnum í 12. Sýnst Sölvið hann að skella sig fram úr Valda. Sölvið á rauði hjólnum í 15, komum upp í fjórða. Andri staðir undan honum. Eyþór er komið ágætis forskot strax. Já. Ætti hann að stinga þetta bara af. Sölvið skellir sér hann að efstu línuna. Já. Setur smá press á Andra strax. Já. Það skiptir málega fyrir Sölva og Guðbjart að missa ekki Eyþór Ólaf fram úr sér. Nei, Eyþór með 19 stiga forskot á Sölva fyrir þessa keppni, þannig að Sölvi verður að vinna hann hinn í dag að gera eitthvað í þessu. Titillinn er nánast í höfn hjá Eyþóri ef hann ætlar að aka svona. Og sjá, Sölvi skellir sig fram úr Andra. Flottur. Vippar hann fram úr honum. Já, komin upp í þriðja seti. Guðbjartur er annar, sjáum hérna Eyþór fyrstur. Guðbjartur og Sölvi, Andri Snær og Valdimar í fimmta setinu. Eyþór hefur alltaf verið góður í pólitíkum árin. Já, menn eru svona misgóðir í brautum eftir hvernig jarðvegurinn er. Og Sölvi með pressu á Guðbjart. Já. Guðbjart er á 250 kubika hjóli meðan Sölvi er á 450 kubika hjóli. Hann ætti að hafa meira afl og það er ágætt hérna í bólöld að hafa svolítið. Já, kannski nýtistólum í brekkunum. Brautin er svolítið blaut eins og sjáum á köflum en það verið snökkja þar mikið trull í henni. Guðbjart tekur ytri línuna. Já, Eyþór er ekki langt undan þeim. Nei, þeir eru búin að minnka að spila sínist með. Já. Eyþór þarf nú eiginlega bara að gera ekki neinn mistök í dag. Hann er honum örugglega verið topp 5 eða neðar jafnvel. Flottur akstur Eyþóri. Allir með hjólina til. Já. Brautin nú aðeins farin að grafast. Það er allir búin að keyra hérna undan þeim. Já, nei, Sölvi út í braut. Já, já. Hann er að redda sér. Já, og stökk inn í hann aftur. Hann bara heppir að lenda ekki í hólni hérna. Þetta voru afturklúður, missir hérna grip. Eitthvað, já, sér þið bilið sem að Guðbjart er komið með. Hann er nú búin að minnka eitthvað aftur. Já, aftur hérna, sér þið Eyþór. Eyþór kom með tölvörs forskot. Hann er bara stungin af, flottur akstur á honum maður. Gríðilega flottur akstur á honum. En þessi tveir eru að berjast, það er bara áttanum annars að þetta. Sjálfið er svona búin að ná honum aftur. Já, Guðbjart. Aftur, að voru þetta heldur að sjá brautin hérna, já. Sjáum farið hérna hann fór út af aðan. Þetta er svona svipað, Guðbjartur veit alveg af honum, hann má ekki slaka á. Sölvi, sjá hvernig Sölvi heldur hjólinu miklu læra yfir stöðpallana, hann er að græða hans á því. Já. Hérna kemur hann utan á hann. Verður nær hann að gera aðra tilraun hérna. Heldur meiri ferði upp brekkuna aðeins. Utan á hann hér, Guðbjartur. Út af brautinu, hann bjargar sig sem snirtilega. Hann tapar töluverðu tíma á þessu, Guðbjartur bara lokað á hann. Já, hann er átti að bíða aðeins með framúraksturinn. Úff, aftur næst í út að þarna sástu. Hann er eitthvað smá tæpur. Er hann að keyra aðeins yfir limit. Hann er að gefa allt sem hann getur í þetta. Já. Þetta er síðasta keppnin. Já, það er svo sem tekur ekki að fara að slaka á núna. Engu að tapa, ef hann ætlar að ná titlinu, þá verður hann að ná fram úr Eyþóri. Kominn ökumaður á milli þeirra. Já, spurningin sem það er fljótur fram úr honum sínum smér. Já. Heyrðu, hérna sjáum við baráttuna. Valda á Andra. Já, fjórðarsætið. Andri mættur hérna aftur, sem við sáum að hann í hinnum flokknum. Andri á 144 kubika tvígengishjóli, meðan Valdir á 450, fjórgengis. Það er svona tölugur aflunu þarna. Spurðu hvað það Valdir næra nýttir sér það í brekkunum. Já,
Valdi gamall í hettunni og það sem ekki fóðlega gamall. Hann tók sér pásu eftir tvö ár og fór í barnirnir og kaupa sér hús og svona, en hann er kominn aftur. Hann er að keyra flott og hann er Íslandsmeistari í Enduro, þannig að hann kann nú alveg að hjóla. Hann er með titil á bakkinu. Hann er að lenda henni, hefnir að keyra ekki aftan hans í dattana á undan þeim, fyrir að hringa hann. Mér sýnist Valdimar. Valdi tekur innrilínu hérna, hann er með afli, hann þarf ekki að nota ferðinni í innrilínunum. Mér sýnist tveir hringi vera eftir og þessir eru ennþá að berjast. Já. Það er bara átt að við bæði annarsveldi og fjóðarsveldi. Sölvi komin í aftur dekki á honum alveg aftur. Já. Samt sástu, eitthvað tæpur hérna haust mér. Finnst hann ekki að vera alveg, ekkert í rosalega góðum feeling einhvernig. En hann er að pressa á Guðbjart og... Já, á, Guðbjart er bara á liðina, Sölvi er ekki lengi að nýta sig það. Og það er einn hringur eftir held ég, hann er búinn að vera undan honum allt mótóið. Sýnist Sölvi vera að fara yfir endapallinn, sjá hann skilti hérna. Já, einn hringur eftir. Einn hringur eftir. Já, spurning hvað er langt í Eyþór. Já, hann er Eyþór að koma í síðustu beigðinn þar. Já. Bara í róli heitum. Já, ég held að hann sé þá. Nánast komið titilinn í höfn. Setja hjólið á hlið. Það vantar þrjú stig held ég upp á til að klára þetta. Heyrðu, Sölvi í öðru sætinu. Já, Guðbjartur ekki náða honum þessi síðasta hring. Kemur hérna. Þetta er svekkjandi. Við erum búin að á undan honum allt mótóið. Já, mér sýnist hann ekki tjela ánægðinu þetta. Og þessi tveir hefði þá að berjast um fjórðarsæti. Það er síðasta beiga hérna. Það er Valdi einhverju hérna á síðustu metrunum. Nei, þetta er búið rosalega jafnt og gaman að þessu. Andri heldur fjórðarsætinu. Flott kemni hérna. Þetta gekk ekki alveg eins og vildir? Nei, ég hefði viljað landa kannski öðru sæti allavega, en hérna hlekktist á hérna inn í beigu. Ég var búin að halda öðru sætinu lengi vel, en það, maður gerir stundum smá mistök og maður verður bara að reyna að bæta því. Hvað fipaði eitthvað eða hvað klikkaði? Hérðu, battinn bara gaf sig aðeins og framdi ekki rann undan og ég lagðist bara aðeins á hliðina. Þetta gekk ágætlega, nú var reyndar ekki nógu góð start, ég var fjórður startinn held ég. Nú var reyndar annað, var eiginlega þriðji allt mótóið og svo kom skilti hann tveir hringir eftir, ákvaði saxa hans á Guðbjart og náði þess að pressa á hann og gera mistök og datt. Nú endaði í annar en brautin er, hún er mjög hörð og mjög sleip. En heldur þú að það hefði náð fram úr Guðbjart en hefði ekki gert þessi mistök? Ég veit ekki hvað að segja, það er að brautin er bara ein lína sko. Þannig það er mjög erfitt að taka fram úr, það fer í einhverja aðra línuna aða línuna að þá er til að bara búin að tapa einhverju. Ég reyndi einu sinni framvöxtur og þá náði hann bila á mig aftur sko. Æ, þetta gekk nú betur í síðustu keppni og titillinn er nánast í höfn. Já, hann er nánast, það er bara að kera öruggt í næsta og klára þetta. Þú mátt klára í síðasta sæti ekki til að þetta sé ekki tryggt? Jú, bara ekki gera neitt einskulegt og vona að Jóli bara standi og ekkert geri og ekkert kliki. Og er það stefnan bara að dóla sér í áttunda sætinu eða eitthvað? Já, nei, auðvitað, bara vinna þetta. Það er ekki spurning, bara klára þetta almennilega með stæl. Já, Eyþór vann allavega þessa umferð og vant að lítið upp á að landa titli. Sölvi annar fékk það á Silvifatti, Guðbjartur þriðji, Andri Snær er fjórða sæti og Valdimar Þórðarson er fimmti. Þá ætlum við að kíkja á seinnumferðina. Síðasta mótó ársins. Já. Æ, tveir sem að klikka hann á startinu. Það sér að Eyþór blokkar hann að Sölva í startinu. Þetta á gott múf. Sölvi aftarlega sýndist mér þarna. Já, fyrir mikið. Lélegt start. Guðbjartur er aftan á móti. Beint er aftan Eyþór. Já, Eyþór eitthvað að kíkja þarna. Þeir sýnast það nú ekkert vera að slaka neitt á. Nei, það er oft verra bara að fara að slaka á eða ekki. Betra að halda sínu dampi bara. Takk að fyrst hús í dag. Heyrðu, Sölvi er nú að komast upp í þriðarsæti sýnist mér. Andri Snær var þriðji Eyþórinn að fyrstur hjóli 11. Guðbjartur á hjóli 12 annar. Sjáum við hérna Andri Snær og Sölvi. Já, Sölvi strax búinn í fjórðarsæti. Sölvi var á hjólinum 15 og Andri Snær á 144. Þessi er allir á sikkur tegundinni. Það er Yamaha KTM. Honda. Já, tvö KTM reyndar, Guðbjartur og Andri Snær eru báður KTM. Við sjáum hérna, Sölvi er að berjast við, Andra sýndist mér, það var kominn nálægt honum. Já, hann skellir Sölvi sér fram úr. Alveg eins og síðast og síðast, já. Og hann setur strax hressuna á Guðbjartur. Já, mér sýnist Sölvi vera hressari núna en á hana, eða svona. Já, Guðbjartur ætlar ekkert að leifa Eyþór og fara í burtu, sýnist mér. Nei. Hann hangi vel í honum.
Já, reyndar er bilið eitthvað aukaðast. Guðbjartur, Annar, Sölvi, það er svona svipað á milli þeirra. Lítið að gerast kannski hérna í fyrstu þremur sætunum. Finnst brautin líka verður oft ein lína svona í restina, þannig að... Já, hér er eitthvað meira að gerast, þetta er bara á þannum fjórðarsæti. Þannig að Ragnar Ingi Stefánsson á hjólu númer 0. Já, græna hjólinu. Hann er í hvað, fimmtarsæti og valdið hann að sjöttu eftir honum. Já, Andri Snæri fjórði. Geta þess að Andri Snæri er búin að keyra, þetta er fjórða mótóð sem hann keyrir í dag. Þannig að þetta tekur á, það er spurning hvort að strákan hefur út aldrei í dag. Og hvað, valdið er að skella sér? Skella sér fram úr Ragnar Inga. Já. Og það er spurning hvort hann alltaf fram úr andra líka. Já, þeir börjast nú ekkert smá á þann, þeir voru bara eins og samlokur, allt mótóið. Og Valdi og Andri eru sennilega jafn gamlir og til sama svo Reggi. Já, líklega. Verðu, nú er þetta orðið jafnt hérna. Valdi komst ekki fram úr honum á þann. Það skellir sig inn hérna á hann. Já, og... nei, hann heldur þessu, Andri Snær. Og spurði hvað það gerir niður brekkuna. Hann eiginlega gefur þetta aðeins eftir sínsmér. Valdi var grimmur á gjöfinu hann í ytri línunni. Það gerir það hérna. Valdi þá komin upp í fjórðarsætið. Andri fer í ytri línuna, spurði hvað það ná að halda meira hraði upp brekkuna. Já, mér finnst bara gaman að sjá hvað hann er að keyra. Kreista kraftin út úr þessu litla hjóli. Já, tölu verður alpmunur á þessum tveim hjólum. Já, Valdi er á 450. En Eyþór, hann er komið gott fórskot. Gott fórskot. Og ef ekkert gerist þá er bara til Lilju Höfn. Hvað er næsti maður? Guðbjartur er annar. Sölvi einhverstað fyrir aftan að þarna. Já. Og hérna eru hinir tveir að berjast. Þetta er fjórðarsætið. Já, Andri áttúrulega geta að gefa það eftir. Nei, hann er nú ekki langt á eftir honum. Andri væri þá í öðru sæti, eða þriðja sæti í MX2 flokknum eins og staðinu núna. Og eftir Guðbjartur og Eyþóri. Já. Hann er búinn að vinna úlingaflokkinn. Já, Valdi bara að fara að fanga strax. Já, mótóðu hálna og hann er bara ánægður með þetta. Já, hann er bara gaman að þessu. Þetta er alltaf gaman að hafa svona keppni. Valdi heldur fjórðarsætið og Ragnar er nú eitthvað að sýna sig þarna. Já, Andri pressa vel á Valda. Spurning hvað það Valdi höndli pressuna. Já, þetta nú að gera það. Þetta var akkurat öfugt í síðasta mótó. Þetta er aðeins að öðruvísir endur og þú ert með meiri pressa á þér kannski hérna. Já, það er meiri hjarsláttur. Það er allt í botni allan tímann. Það er svona meira að gera, svona meiri nánd á milli keppenda kannski. Er Raggi eitthvað að sækja á þarna? Já, er það ekki. Ragnar Ingi er hérna í... Hann er rétt að koma til gang núna, dísilvélin. Hann er hérna á græna hjóli, hvítagallanum, númer 0. Já. Það síðist Valdi búin að skýta sig aðeins frá þeim. Já, eða er kannski bara Andri Snær að slaka eitthvað á. Já. Hann er kannski orðinn þreyttur, þetta er náttúrulega Það er að keppa í úlingaflórnum í morgun. Heyrðu, já. Raggi skellir sig núna. Raggi skellir sig inn á hann. Tekur hann inn í línuna. Réttir hann að koma aftur? Nei. Já, mér sýnist hann bara ekki geta með. Andri er bara alveg búinn á því. Já. Við heyrðum það nú reyndar í viðtalinu þarna við hann á þann að það snýrist nú meira þetta heldur en úlingaflokkinn. Já. Hann er þá dottinn niður í hvað, sjötta sæti? Já. Þú var ekki farin að minnka bilið á Valda. Það spurði hvað það sé nóg eftir. Já, það var að fara með honum. Sjáum að hérna, Valdimar er með ágætisforustu og þessi maður, hann er með forustu, númer eitt hérna í mótónu. Já, fann að leika sér hérna. Já. Lippar hjólunum til og frá. Þetta er síðasti hringur held ég, hann er að fagna bara. Íslandsmeistara titillinn nánast í höfn. Titillinn í höfn. En það er ennþá smá kafli til að klúra. Já. Þetta er ekki búið hérna búið. Það þarf að klára. Kemur hann. Síðasta hring, tvær beygjur eftir eitthvað. Já, hann klúraði svona í fyrra þegar keðjan fór af í Mosfellsbæ. Já, það getur allt gert. Þar. En þetta er komið hérna, flottur. Íslandsmeistari 2014, Eyþór Reynisson. Í MX Open og MX Tveimur. Tvöfaldur titill, já. Ekki slæmt það. Og Valdimar, hann tekur fjórðarsætið og gríðarlega sáttur með það. Nei, það gekk ekki alveg, það var bara bensinstangur búinn eftir fyrsta mótóið og var bara ekki að nógu öruggur í brautinni. Var hún orðin sleip eða eitthvað slegis? Já, hún var svo rosalega hörð og sleip og hérna... Já, bara hörð og sleip og ég bara er ekki nógu öruggur í þannig aðstæðum. Þannig að þeir höfðu betur Eyþór og Guðbjartur. En núna er þetta búið í ár? Á bara að taka á í ræktir í vetur eða hvað er planið? Nei, ég hugsa að ég láti þetta að duga bara. Leggja motocrosskona á hilluna? Já, það við sjáum til allana. Allan að það er áhugin hjá mér ekki eins mikið núna og uppinu sumars, þannig að ég ætla aðeins að hvíla mig í núna og sjá til hvað ég geri.
Þetta var bara þrælskemmtilegt og gekk svona svo sem allt upp eiginlega. Ég ætla að reyna að stríða Eyþóri hérna aðeins í byrjun og það tók svolítið púður. Þannig að ég hérna ákvað að keyra bara svolítið þétt restina og hann náði svona smá fórskot af mig en ég held alltaf sama á Sölva. Ég er bara sáttur. Það var svo sem ekkert mikið að gerast þarna í seinna mót á honum en þetta var bara kannski að halda haus. Já, þetta var svolítið bara að halda hraðanum og hérna keyra bara þétt og það skilaði sér bara. Já, það gekk allt upp, bæði störtin í dag og bara allt smelti saman. Bara náði báðum sigurunum og ánægðir. Þú dagins kátarinn þegar tók við viðtal fyrir viku síðan, þá varst ekki að hress með þetta? Nei, þá klúraði svolítið miklu og brautin var erfið fyrir 2.50 jólin, þannig að þetta var betra í dag. Mér sýnist þú vera bara að leika þér hérna í restina, varstu bara í góðum feeling? Já, ég var mjög góðum feeling og gaman að vippa svona og svona. Skemmta sér líka. Eyþór Reynisson klárar seinni umferðina í fyrsta seti, Guðbjartur er annar, Sölvi Borgar þriðji, Valdimar Þórðarson fjórði og Ragnar Ingi í fimmta setinu. Og í MX Leimflokknum er Eyþór Reynisson efstur, Guðbjartur Magnússon er annar, Andri Snær er þriðji, Tómas Valdimarsson fjórði og Haraldur Björnsson í fimmta setinu. Og MX Open er Eyþór Einarsson líka efstur, Guðbjartur Magnússon er annar, Sölvi Borgar Sveinsson í jafnmörg stig, reyndar en lendir í þriðarsæti, Valdimar er fjórði, Andri Snær fimmti, Ragnar Ingi sjötti, Haraldur Björnsson sjöndi, svo kemur Tómas Aron og Róbert. Og lokastaðan í Íslandsmótinu er Eyþór Einarsson er efstur með 242 stig, Sölvi Borgar með 215, Guðbjartur er þriðarsæti með 204, svo kemur Ragnar Ingi fjórði, Valdimar fimmti, Haraldur sjötti, Örn Sævar sjöndi, Tómas áttundi, Aron Bergi í níundarsæti og Róbert Knasiak er tíundi. Og Aron, þú varst í ellendarsæti og komst ekki inn á listan. Nei, ég þarf að æfa þess meira, ég veitur, ég stendur í næst. Já, ég vil bara þakka Snælandi, Púkanum, Bílabú Benna með Maxi-stekkin og Go Ice með GoPro-vélnar fyrir stuðningin í sumar. Aron, þér fyrir hjálpina hérna í dag. Og við sjáumst bara vonandi hressa á næsta ári í motocrossinu 2015. Já, takk fyrir mig, ekki spurning, sjáumst á næsta ári. Já, byrjaði sæl. Yeah.